ena aketu anadandaula kuti foni yawo ya keypad yasowa, ndiye angapange bwanji kuti ayipeze foniyo, kuipanga track location uzowa kuti foniyo ili kuti. Ndi abale anga foni ya keypad ndiyo kuti ikasowa kuti uyipange track location zimakhala zinthu zovutirako kuyerekeza ndi smartphone. Kwa kuti smartphone imakhala kuti ili ndi data komanso location, ma features amene ndikuti alimo imatha kukhala connected to internet, zomwe zimakhalabe zaize kuti mwina uziwe kuti ili malo ati ndi ati. Komano ya keypad ife kuti ilibe data, ilibe location, zimakhala zovuta kuti uyipeze. Ndi mwina muzidabwa kuti siyipezeka, imatha kupezeka pogwiritsa ntchito phone number yo kapena email. Poti munanene kuti mukayimbira foni kumayitana, ndiye mukayipeze motani. Mangopita kaya ku ena amatha kudusa kayi ku polisi kumene chifukwa kuti amene kuti mwina utenge report uva eno kuti enemu kapena ku Airtel. Cause ni magazi amene wanda amene angayipeze mwa fast, kuyerekeza ndi kuti ugwise ntchito email kuivaisa pa internet. Website ambiri ndokuti saweka hata ngokuti isani nthawi ena mwina uzanulipire koma zinthu zosatheka. Komano ukavaya kuti enemu kuja cause iwo aja sayuza kafeature ka location kamene ligwisa ntchito, amatha kuyuza mandawazi kuti mwina magazi kuti ili malo ati ndi ati. Ndiye sindikuziwa ngati kumene koko zingakatheke kuti mungovaya straight osavaya ku polisi, cause pena amatha kufuna report la ku polisi. Ndiye kuti zikatero ndiye kuti akupezerani. Komano foni ya keypad imakhala yovuta kupanga track location kuyerekeza ndi smartphone pa zifukwa zimenezo. Ndiye funso lanulo ndiliyankhe motero. Ndiye tiyenera nayo video yotsatira.